Hi everybody, this is Pastor J. Singolo from eThekwini Community Church under the leadership of Bishop Dube and Dr. Taki Dube. What a privilege today that I have to give you the word of God. Sibheke lapha emazwini ayisikhombisa akhulunywa uJesu esesiphambanweni. Siyambonga uNkulunkulu ngaleli Phasika, iPhasika elifike ngesikhathi esifanele. Ngaphandle kokuchitha isikhathi, allow me then to go to the word of the Lord that is found in the book of Luke chapter 23 verse 46. I'll be using the King James Version. Lifundeka kanje. And when Jesus has cried with a loud voice, he said, Father, unto thy hands I commend my spirit. And having said thus, he gave up the ghost. Let me read again. Father, unto thy hands I commend my spirit. And having said thus, he gave up the ghost. Iwona ke amazwi esiwathola yizwi lelokugcina elakhulunywa uJesu sesiphambanweni. Kanti Jesu usalikhuluma yini izwi likaNkuluNkulu noma usubhekene nokufa? Asaphuma yini amazwi Jesu ezwi likaNkuluNkulu ubhekane nokufa? IBhayibheli ke sisalibhekile ngiye nga-attractwa amazwi amabili kule ncwadi. Izwi lokuqala elithi commend nezwi lesibili elithi hands. I've looked at the word commend in a dictionary, and in a dictionary the word commend means to entrust someone. It is when you entrust someone with something. Okusho ukuthi uJesu ngalesi sikhathi esesiphambanweni uthi uNkulunkulu, I entrust you with my life. In thy hands I commend my spirit. UJesu ukhuluma lamazwi ngoba uyazi ukuthi lo mphefumulo wawunikezwa uNkulunkulu. Uma sifunda izwi kaNkulunkulu masishana ke sicaphune lapha ya in the book of Genesis chapter 2 verse 7. Lithi, then God took some soil from the ground and formed a man out of it, and he breathed his life-giving breath into his nostril, and the man began to live. It says God took the soil. He took dust into engelutho, and then God breathed his life unto man, and a man became a living being. Maybe that is why when Jesus is about to die, he said, Father, I remember the creation. Because uJesu wafika emhlabeni njengomuntu. Then indaba ye-creation, he understands that uma umuntu ephile emhlabeni, uphile emzimbeni, uphile nasemoyeni. Vele inyama yakhe ibisizongena emhlabathini. Kodwa waqikelela into eyodwa ukuthi uNkulunkulu, what about my spirit? And that is why uthi wena wanginikeza umoya, I'm now bringing back what you gave me, this precious life that you have given unto me. I'm putting this precious life unto your hands. Yes, nasemhlabeni sisho njalo sithi uma umuntu edlula emhlabeni, umzimba wakhe ushona emhlabathini, leya nhlabathi yafonywa uNkulunkulu, bese umoya wakhe ufanele ukubuyela kuNkulunkulu. And maybe that is why uJesu ethi, Lord, I'm giving you, I am entrusting you with my spirit. Moya wami ngubeke esandleni sakho. Esewashilo lawo mazwi uJesu lithi iBhayibheli, then he gave his spirit unto the Lord, knowing one thing. Wayengasabi ukufa. He knew one thing, that the task nor the assignment that has been given unto me, it's completed. Umsebenzi baba obungibekele wona ngiwuqedile. You have given me this precious life, and I have used this precious life according to the commandment that you have given to me. Now, Father, ngibusela kuwe umoya wami. Yiwo ke lamazwi enza ukuthi uJesu athi command his spirit kuNkulunkulu before death. He commanded his spirit to God before burial. He commanded his spirit to God before his resurrection. Jesus trusted God for his life. Wayenjengami nawe, kodwa wathemba wathi uma wanginika umphefumulo ngaphila kuwo, uma sengihamba ngiwubuyisela kuwe. Umphefumulo womuntu ubuya kumnikazi wayo. Okusho ukuthi lesi sifundo esihle thina abazalwane bokufanele senze nje. Uma sesinelile, when God has satisfied us with days in this earth, bokufanele futhi uma sesiwuqedile umsebenzi wakhe sithi, Baba, ezandleni zakho siyawubuyisela umoya wakho. Umuntu osho lamazwi umuntu owazile noma owaziyo ukuthi assignment that he has been given unto God, it is completed. Father, unto thy hand I give my spirit. Ngiyafisa ukuthi siphinde sibheke indaba yesandla. I've said two things, that is the spirit, uthi uNkulunkulu, I commend my spirit unto your hands. Ngase ngithi okwesibili, usethi uJesu, uNkulunkulu, ezandleni zakho. Ake sibheke indaba yesandla. UJesu uma ethi kuNkulunkulu umphefumulo wakhe uwubeke ezandleni zikaNkulunkulu. Yesterday, ezinsukwini ezindlulile, uJesu uzizwele impilo yakhe iphethwe isandla somuntu. Bokuwumuntu, it was man who led Jesus to be arrested. uJesu walethwa kuPilate, elethwa abantu bemhudula. Isandla somuntu sezwakala ukuthi sinabo ubuhlungu uma sihudula umuntu. Yingakho ethi, Nkosi, esakhe isandla angigcine yiso, ngisizwile isandla somuntu singisa kuPilate, singiphatha kanzima, ngasizwa. Kwakuyisandla somuntu, it was the man's hand that dragged him to Golgotha. Kwakuyisandla somuntu esamhudula sambeka eGolgotha. Uyasazi isandla somuntu ukuthi sinobuhlungu obungakanani. Uyaphinda futhi uJesu, knowing ukuthi ukufa kwakhe kuzoba kanjani, uthi, uNkulunkulu, isandla somuntu ngiyasazi, yiso lesandla somuntu esamhlaba ohlangothini, masishane kwaphuma amanzi, kwaphuma igazi. Isandla somuntu simzwisa ubuhlungu umuntu, kodwa uma isandla somuntu sinikelwe, noma uma umuntu enikele isandla sakhe kuNkulunkulu, uma besibeka isandla sakho kuNkulunkulu, uma bekuyisandla esizwiswe umuntu ubuhlungu, kodwa uma sibekwe kuNkulunkulu, uNkulunkulu esakhe isandla siyapholisa. Isandla somuntu siyakwazi ukuthi sikuphathe, sikulahlele phansi, ube yinto engelutho, kuze kushiwo kuthiwa you are a failure. Uma usesandleni somuntu kulula ukuthi umuntu akuregard as a failure, kodwa bheka, uma isandla somuntu sibekwa esandleni sikaNkulunkulu, ukwehluleka kwakho kuba ukunqoba kuNkulunkulu. Uma isandla somuntu sikwenza sikubekele ama-stumbling blocks ukuthi ungakwazi ukudlula empilweni, kodwa uma sisusa leso sandla sibekwe esandleni sikaNkulunkulu, lawo ma-stumbling blocks ayaphenduka abe ama-stepping stones. And that is why uJesu ethi, Baba, esakhe isandla isona esiphilayo. Yingakho ngelinye ilanga sizwa umculi wethu Rebecca Malupe athi, isandla sakho uNkulunkulu, lesi sandla wasidalayo, isandla somuntu sizwisa ubuhlungu, kodwa sikaNkulunkulu kuphela isandla sizwisa ukuthokomala. Isandla sikaNkulunkulu masikuthinta siyaphilisa. Isandla sikaNkulunkulu masikuthinta uma ugula uyaphila. And that is why uJesu wenza i-choice, wathi, ezandleni zonke ezikhona, kodwa mina I commend my spirit unto the hands of God. Ngicela ukuthi ngaso leso sandla sikaNkulunkulu sivumele sikuthinte, siye ekukhulekweni. Uthi uJesu, Father, into thy hands I commend my spirit. Let us pray. Baba, egameni kaJesu, uNkulunkulu wethu ongcwele, isandla sakho siyaphilisa, isandla sakho sinamandla. Uma uJesu ebeka umoya wakhe kuwe, uyethemba into eyodwa, ukuthi uyakumvusa. Namhlanje ke, uNkulunkulu wethu ongcwele, sithola ithuba lokubeka umphefumulo wethu sisaphila emhlabeni, siwunikele kuwe. Sinikeze, Nkosi yami, lawo mandla nokukhumbula ukuthi umphefumulo osiphe wona wokwenza umsebenzi wakho. Sikunikeza udumo, sikunikeza amandla ngoKristu Jesu inkosi, amen.